El gentil, dicen que es un gigante. Tiene dos tamaños de nosotros, cabello largo y barba. Es blanco como la espuma del mar, y su pelo es dorado como los rayos del sol. No debería acampar aquí. No vaya siendo que el gentil salga en la noche y se la lleve al mar. El gentil. Esa es la leyenda de esa playa, ¿no? ¿Pero qué no dicen que nada más se lleva a los hombres? A veces no. Él es José. Sus padres murieron hace unos años y desde entonces anda vagando por aquí, por estas playas. Desde pequeño se obsesionó con la leyenda del gentil. Algunas veces dice que a su padre se lo llevó el gentil, pero pues está loco, no te va a hacer nada. Por cierto, comandante Julián Martínez. Mucho gusto. ¿Piensas quedarte mucho tiempo? Solo unos días, nada más termino mi reportaje sobre esta leyenda. Bueno, por aquí me andaré dando mis vueltas para ver cómo estás. De todos modos, mi colega andará patrullando las playas. De cualquier forma, como mi teléfono. Por cualquier cosa, cuídate.
Mi padre me contaba historias sobre Colima cuando era niña, pero siempre la que más me gustaba era la del gentil. El imaginar que una criatura tan misteriosa pudiera existir en estas playas me parecía fascinante. ¡Váyase! Señorita, señorita, despierte, despierte. ¿Qué pasó? ¿Está usted bien? Sí, estoy bien. Oiga, ¿y usted sabe lo que pasó aquí? En la 17 a Pascuales. Enterado. 23 en lugar de los hechos. Señorita, Julián ya viene para acá. Pero por lo pronto usted debería andar con su madre. Día 3, 7 p.m.
Encontramos el cuerpo de un hombre que, al parecer, mostraba señales de estrangulamiento. Aún hasta ahorita, no sé qué fue lo que me golpeó. Gentil era un hombre soberbio, nacido de la imaginación de un artista. Era una gran creación, blanco como la espuma del mar, rubio como el sol, una aparición, un misterio.